Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moi aji share kuribole ase importance job short pra share kuribo. Aru channel te notun ase koile subscribe kuribole aru like kuribole, share kuribole napahoribi. Video tak sabi. Next te ase SSC CGL recruitment 2024. Apply for auditor and other post, total 17,727 posts available. Etu sob state nimite hobo. Staff Selection Commission, SSC, has released recruitment of CGL, combined graduate level of auditor, accountant, junior accountant, senior secretariat, upper division clerk, tax assistant and sub inspector post all over the state. Sob state nimite hobo etu ula tu, aro pay scale tu yate mention kuri kena ase, video pause kuri kena bi sabo pare. Aro etu la total post tu 17,727 post hobo. Name of the post tu auditor, accountant la, junior accountant la, senior secretary la, upper division clerk laga, aro tax assistant and sub inspector la hobo. Age tu limit hobo 18 years to 30 years hobo. Eligibility, bachelor degree from a recognized university etu hobo. Registration, eligible and interested candidate can apply for the post by visiting the official website ssc.gov.in. Etu official website hobo. Yate pra apply kuribo pare. Application fees tu general OBC rupees 100 hobo and others categories tu nil hobo. Starting date tu 24 June 2024 te etu registration kuribole start hoise. Etu la last date tu 24 July 2024, etu last date hobo. Interest khan, etu la link moi description te dali dibo, jai kena sabo pare. Next te ase, we are hiring account manager laga ulai kena ase. Details, minimum 3 5 years experience in account managerial role hobo lage. Should possess professional accountant standard or auditing process review GST etu hobo lage. Aru salary up to 6 LPA basis on experience ke depend hobo. Interested candidate khan yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare, aro number di kena ase, call kurina more detail hudibo pare. Next te ase etu Unit Job Center te ulai kena ase, general purpose mechanic one post ulai kena ase. Qualification tu ITI electrical, at least 1 year experience hobo lage, salary up to 20K hobo, job location Kohima te hobo. Aru next te chef Pan Asian one post hobo, 3 years above experience required ase. Good in handling the kitchen department and food quality etu hobo lage. Job location tu Duncan Bosti Dimapur te hobo. Aro number 3 te chef Chinese la ekta ulai kena ase, aro 3 4 years experience required, proper knowledge in fine dining and F&B, job location Notun Bosti Dimapur tate hobo. Interest khan, etu la official website tu www.unit.org.in tate jai kena more detail eligibility criteria check kuribo pare. Aro next te ase job position, sales executive laga, team leader laga, supervisor laga, stock manager laga ulai kena ase. Payout 14K to 25K hobo, aro location tu Guwahati te hobo. Interest khan, timing tu 8 AM to 5 PM hobo, age tu 18 years and above hobo lage, qualification tu 10 to any degree apply kuribo pare, both male and female hobo. Interested candidate khan number di kena ase, call kurina more detail hudibo pare. Next job vacancy, urgently required for school driver one post, cook one post etu hobo, salary tu negotiable hobo, with fooding and accommodation provide hobo. Location tu Naharlagun, Arunachal Pradesh te hobo. Interested candidate khan aro experience khan yate contact number di kena ase, tate call kurina hudibo pare, kuribo pare. Next job vacancy, male warden one post hobo, salary 8000 hobo. Aro yate qualification tu yate mention kuri kena ase, sabo pare. Aro next te housekeeping laga one post hobo, salary 4000 hobo. Free accommodation and food hobo. Aro job location Dimapur te hobo. Yate mail di kena ase, tate CV pathabo pare on or before 30 June 2024. Aji la tu short pra iman hi janai di ase. Thanks for watching. Aro etu channel te notun sai ase koile subscribe kuribole, share kuribole, like kuribole napahoribi. Aro next din notun notun videos anibole koshish kuribo. Bye bye. See you next video.